hay khiom som bachiak tha khiom chob nige rieng ptoal khluon tiet hay tu bai chea neak na ba chot prakan ay ko chot prakan tiet choh kei thveu tiet choh ko pontai sabak khiom khiom nige ma dong hay keu khiom chob nige tiet hay hay bong bon picharana choh bong bon picharana choh thak ta chat tuk kem sok chea monu doi da ke chot rư ko at ចាប់ផ្ដើមដល់ខ្លឹមសារខ្លឹមសារអំពីការចោទប្រកាន់មកលើរូបខ្ញុំថាជាមនុស្សរបស់ហ៊ុនសែនឬថាជាចារៈបុរសរបស់ហ៊ុនសែនមានមនុស្សមួយក្រុមគេកំពុងតែនាំគ្នាបង្កើតជាពួករដើម្បីវាយប្រហារមកលើខ្ញុំរបៀបសំអប់ជាបុគ្គល ដោយសារតែខ្ញុំធ្វើការងារឯករាជ្យពេកនៅក្នុងចំណោមអ្នកប្រជាធិបតេយ្យហើយគេនាំគ្នាមូលបង្កាច់តាមរបៀបនិងយុទ្ធវិធីផ្សព្វផ្សាយរបស់គេខ្ញុំមិនឆ្លើយចំឈ្មោះអ្នកទាំងនោះទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំក៏សម្គាល់ឃើញមនុស្សមួយក្រុមកំពុងធ្វើបែបហ្នឹងមែនហើយក្រុមមនុស្សនេះ ខ្ញុំនិយាយដោយចំដែលខ្ញុំកត់សម្គាល់ឃើញភាគច្រើនមកដល់ពេលនេះគឺអ្នកដែលជាអ្នកសមរាជនិយមហើយក៏មានមនុស្សមួយក្រុមទៀតឆ្លៀតឱកាសនៅក្នុងការបំពងបន្តគឺគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដូច្នេះថ្ងៃនេះខ្ញុំបញ្ជាក់ចំហខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់ថាខ្ញុំជានរណា ខ្ញុំគឺជាអ្នកស្រាវជ្រាវអំពីកិច្ចការសង្គមនិងនយោបាយហើយគោលដៅរបស់ខ្ញុំនឹងជំហររបស់ខ្ញុំគឺឯករាជ្យនៅក្នុងចំណោមអ្នកប្រជាធិបតេយ្យទាំងអស់បើទោះបីជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបកធំអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបកតូចអ្នកប្រជាធិបតេយ្យក្រមធំអ្នកប្រជាធិបតេយ្យក្រមតូចក៏ខ្ញុំ នៅក្នុងជំហរមួយដែលខ្ញុំត្រូវប្រកាន់គឺការរក្សាភាពឯករាជ្យនៅចំពោះពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាពីព្រោះគោលដៅរបស់ខ្ញុំគឺជាតិពិតប្រាកដហើយប្រទេសជាតិរបស់យើងដែលអាចរុងរឿងរីកចម្រើនពិតប្រាកដទៅបានលុះត្រាតែអ្នកប្រជាធិបតេយ្យឈ្នះហើយអ្នកប្រជាធិបតេយ្យឈ្នះទៅរួច លុះត្រាតែកម្លាំងនៃអ្នកប្រជាធិបតេយ្យធំកម្លាំងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យធំទៅរួច ខ្ញុំគិតថាខ្លួនខ្ញុំគួរតែឈរក្នុងជំហរមួយដែលឯករាជ្យក្នុងចំណោមអ្នកប្រជាធិបតេយ្យដែលអាចមានយុបល់ដើម្បីឲ្យកម្លាំងប្រជាធិបតេយ្យអាចរួបរួមគ្នាកាន់តែធំឡើងនេះជាជំហរច្បាស់លាស់របស់ខ្ញុំក៏ប៉ុន្តែបើថាខ្ញុំឯករាជ្យរវាងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យនិងជនកុម្មុយនីស្ត ដូចជាមិនអាចគ្រៀតទេពីព្រោះខ្ញុំលំអៀងទៅប្រជាធិបតេយ្យនិយាយដោយស្មោះដោយសារតែពួកកុម្មុយនីស្តដែលខ្ញុំមិនអាចឯករាជ្យរវាងជនកុម្មុយនីស្តនិងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបានពីព្រោះយើងដឹងច្បាស់ថាជនកុម្មុយនីស្តធ្វើអ្វីៗដើម្បីតែប្រយោជន៍អំណាចរបស់ពួកគេម្ល៉េះហើយខ្ញុំមិនអាចឈរដោយឯករាជ្យរវាងក្រុមអ្នកកុម្មុយនីស្តនិងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបានទេ គឺច្បាស់ណាស់លំអៀងទៅអ្នកប្រជាធិបតេយ្យខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ចំហខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់នៅក្នុងពេលនេះវិលមកជួបនឹងខ្លឹមសារនៃអ្នកចោទប្រកាន់ខ្ញុំថាជាមនុស្សរបស់ហ៊ុនសែនថាជាចារៈបុរសរបស់ហ៊ុនសែនវិញម្ដងពួកគេបានលើកជាចម្ងល់អ្នកខ្លះជាចម្ងល់ឯងក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះទៀតចោទប្រកាន់តែម្ដង គេថាប្រសិនបើខ្ញុំនេះមិនមែនជាមនុស្សរបស់ហ៊ុនសែនណាខ្ញុំមិនអាចចេញពីប្រទេសកម្ពុជាមកកាន់ប្រទេសថៃបានទេគេចាប់ហើយអានេះជាការលើកឡើងរបស់គេអ្នកខ្លះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគាត់លើកឡើងជាចំណល់ក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះទៀត
Cốt mình mới lực lang chia chồng ngon lề. Cốt cháu vô tay mà đó. Cốt cháu thật đòi xa rụp hiệp nâng ấy. Để khi ông ai kết chênh bị tư cổng phụng bình mọc tư cổng bàn cọ bán. Hai xong sự thị phơ này dụ, xong sự thị chế độc cao này dụ bái. Nơi bởi tư phàng lòng bán. Cứ đòi xa tay. Cổng lộ khuôn sai ní, bán áo cá áo khi ông chênh, nhí chì cá cháu đổ bà kì. Khiêm sông bệnh chạy, đòi xe mà ở đây chỉ nhẹ bởi chết thập bản tay này dũng. Chỉ nhẹ hai thó là này dũng. Ông bì rương ra rao tiếng này. Chấm nói thì mùi. Bên đây khiêm chênh bì tì cổng phần bình, mô can tì cổng bàn cổ. Cứ chứ ca phía khá luôn. Đại khiêm nâng cổng sẽ rây thua láng. Đòi vây tình yêu bỏng phót. Hãy bỏ chôm từ những cửa đó là chỉ vật. Trong chênh bí tì cọng nông bình, mộc đó sọc bụ sơ tài trâu kì chạp bàn. Khi mà nơi riêng rộp cho anh bình thế, cũng ai thật khi mít ôi thật ai, làm bây tiên ca ở nạn ở sổ. Khi mà ôi thật ai làm bây tiên ca ở nạn ở sổ thì. Vì bố khi mà mình nơi dây làm bây bảo mô lùi cả thế bọc ôn. Bọc ôn sqal ở vây tớ đã chỉ tùm nhẹ tùm nón. Sẵn đàn chất ở bọc nhóm chồng bố nẹ bảo chí thật bà tái. Hai xa ca mập hiệp ở bọc nhóm. Cứ khi mật vơ đàm bay bảo mô lùi cả thế. Đàm bay tiện tiên lùi cả thế. Đàm bay tiện tiên ca nạn ở sâu thế. Có bà tái cô đau cứ đàm bay bảo chí thật bà tái mùi. Hãy khi mật chô ruộm nó cũng xa ca mập hiệp đi. Dạ bật bà con. Khi mật đó sổ bố. Đã chênh bí tì cổng phần bình sơ tài trâu kì chạp bán. Có bà tái đòi xa nẹ riệp chòm. Khi mật bác vô kì chọ bàn tay chọ. Nẹ riêng cho em chú ý khí nhóm, mình mến mình nụ cơ đạo bạc bởi chí chôn gặp bởi chí thế. Nẹ riêng cho em chú ý khí nhóm, cứ chìa một trầy chôn khắc bố bây rụp rồi bỏ cơ đạo bạc, xong cửu chiến. Bên lúc khí nhóm ạc xoá qua tha, chìa nẹ nâng như ca xóa mà đang xin thì dũng. Rứ có chìa mình nụ nâng như ca cầm xúc khá thì dũng thế. Khí nhóm cổ rõn tại đăng tha qua chìa mình thẹn, hai chìa một trầy chôn khắc bố nơi cơ đạo bạc, xong cửu chiến. Bộ quạt riêng cho em khắc bố đầm bay ở khi nhóm trên bì tì cọng phần bình tư tì cọng bạc cọ. Bắt vô người chọc cả lại nâng bằng tích. Bê trên bì sọc bụa để kích bì ca chạp rồi bà kê bá nọ. Đầu sọc bụa nọ. Tự đo là bòi bạc. Tự đo là bòi bạc nâng là nghiện mình tên. Hai ca chá lòng bông đàn bòi bạc nông tiết sao nâ. Mên vây passport chá lòng kê. Cứ chá lọc đôi vị thí ở dưới dứt xa để ca riêng cho mở rộng bó. Quát đẹp bay nhẹ là khi nhóm này dưới nâng. Hai miên mà nốt môi trường nuôi tiết để bán chùi. Cứ xa cam mà chân nơi cả nạ bạc xong cầu chiến. Đi khi nhóm này dưới đôi sẽ chết đây xa mọc trăng bóng phót. Bây giờ đây chá lọc. Passport rồi bảo khi nhóm mình bán vây đôi xa rộp cho bạp tê. Cứ chá lọc đôi dứt từ vị thí nơi nhẹ riêng cho mở. Phụ quát, khi nhóm mà đang gặp phụ quát tâm thì dưới ở với chứ môi nâng nẹ dưới plâu ở đây có chăm mâm nơi bụng đai nông thế. Khi nhóm mà đang thế, họ đang gặp quát này dưới ở với thế. Còn bật tay quát ai khi nhóm nơi chăm môi sẵn tu sẵn nơi bê đây khi nhóm tự đo bụng đai nơi tự đầy bòi bài nâng chăm môi sẵn tu sẵn. Hai quát ai sẵn nhà, quát ai sẵn nhà mà khi nhóm thả cả nà quát lực đai ở khi nhóm đai chôn. Hai bạch mơn một nẻ nà đi, đai chôn từ rồi đâu. Tiếng bê chá lòng, nếu có nông bê đài chá lòng cắt bụng đài anh kháng khám ái, tiếng chá lòng cắt bụng đài anh kháng thay, hãy chống phương tam quát anh chẳng mẹn. Hai bê chá lòng nâng tiết sao đó, xung bây tới con sợi khi nhóm có mần bán nơi chung với khi nhóm này. Bán bán thế, tam khắp buôn ở đó bác bụng quát đài riêng chóng đó nè. Cứ sẽ cầm một chân rồi bác nạp bạc xong cụ chết nâng bê nó riêng chóng với khi nhóm nữa nè. Cứ con sợi rồi bác nhóm, trở nâu chưa mua nhạc xế nhưng không cả đài chá lòng bụng đài. Nó chưa được bất. Bên lúc nhóm trở bật hơi mình tên. Vì bố ấy. Vì bố sẽ bắt tập hiệp con mùi phóng. Sẽ bắt tập hiệp luôn ai phóng. Chỉ bị xét con. Nhóm các bạn đã lẽ khăn mùi xâm nhạc quân. Thả bà sân bác nhóm chá lòng bụng đài đòi ở miền con nâu chưa mùi nhóm. Cô nát tái miên vị thi mùi đã khi ông ai mơ con khơi
Nông chồng ngay mũi để khi ông đừng côn khi ông ai mơ khơi ai mơ khi khơi tớ khi ông prom cho lòng ba mươi đội này thế khi ông sốc chất nơi bởi tế cảm của chí áo ý kì chẳng tạo cục nếu chỉ đừng bật bỏ bộ bế đại cho lòng mà đó là prom đàn bế đại cho lòng prom đàn thầy cho lòng prom đàn bì khám ai mà cầm thầy đuổi thái បដោះសារងគឺនឹងខ្ញុំត្រូវរកចាំមួយសន្ទុះដែរគឺក្បែរផ្សាររងគឺដើម្បីធ្វើដំណើរទៅតំបន់មួយទៀតកន្លែងមួយទៀតឬក៏ផ្ទះមួយទៀតដែលទៅរងចាំតាក់ស៊ីនៅទីនោះជាតាក់ស៊ីដែលគេនឹងដឹកជញ្ជូនខ្ញុំពីទីកន្លែងនោះទៅកាន់ទីក្រុងបាងកកប៉ុន្តែកន្លែងនោះវេទនីណាបងប្អូនវេទនីមែនទេ bây đã không chỉ taxi bị mà đông chụp xa lồng cửa từ cả lại trăm xong tôi chỉ taxi bây đã không phương đồng nào vì chết mà đông xa lồng cửa nè từ đó cả lại như đông trăm taxi nè cứ trở bật thôi chỉ vật đi bộ ấy đẹp bác mà tố gọi bàn bạc chồng này đẹp bác mà tố chung chồng nè hạ bóng trở bật thôi mình tên bà bó mình hiên bật thôi tế cứ mình ai từ đó thì con bà có bạn thì nhóm của chị trời bật thôi đi văn cho anh phóng chị mà tô muối bọc ôn xa mai mướn áo côn tiến hai nó bê chị mà tô nó bọc ôn chị tìm giúp ngủ ngứt chân lâu lúc tối mùi xong khang xuất tại bây mà tô ọt lên tiền bác mà rồi đi bụng miên kỳ tam đoàn hai kỳ tam chắc mền khi mình đang tha ta ca ta mà được bảo kê xong tôi khi ông bà biết là cái tam chạm mẹ nâng thả khó thì chóc vâng là khi ông chọn là gì thật ta ca ta mà được bảo kê bất chết đánh khi ông ở đâu chứ ngay rứa có tam chạm khi ông bất chết mình bà gọt đi vâng là cái tam mẹ cái tam bà kịp mẹ hai nhạc bạc một tố nó cứ bạc một tố lươn mẹ tên phơ tối phơ lung tối xong khang sắp tới phơ hai phơ nâng sắp tới thơ sầm nắng nè đây ở đuôi mà tấu á, bên lúc chúng bọn ở hai đón cô nằm bụng mà đài, chỉ đồn chỉ tạ, khi pru phải sắp bắt đuôi mà tấu ở miền núi thì, chẳng nẹt bang mà tấu, chẳng xong chẳng câu nó cứ bà con chi, không miên phịa rồi miên chỉ vấn đề, còn thay dân trời bật thôi miền tây, bật thôi thưa đồng nai rồi hốt một đó, cái lái chạm tạ xì. Mà đó là anh chăm ta xin tớ thu bản tình. Tớ thu bản tình nha bà bố. Hãy khi ông mình nó rụp thọt, khi ông chỉ biết thọt rụp mùi chùm luôn tục. Có bà ta khi ông mình đã bằng họ thế. Vì bố ấy, đôi đã khi ông chùm liếp bằng bà ổn chứ. Vì bố ở đây để khi ông thơ. Cứ chỉ cả châu luôn bằng hai xe mà ở đấy. Đang bấy cổ đá bởi chi cả bà tay. Mình mến chỉ cả thọt rụp. Đang bay bỏng ho nếu không có đau tiêm tia nếu ca ăn đất ở sâu hay rốt ca rây lùi đầy cả thì ọt miên thì rốt thoát miên với tình yêu bà nà ấy bà lấy bà nà ấy miên thì ọt bà ta khiêu mình đau bỏng ho thì nếu chỉ rừng bất nè bà bốn nếu chỉ rừng bất để khiêu bàn thua một đó thì không bàn có phơ đầm na tam tạ si bi cái lại đại khi ông phơ đầm na đi xa rồng cứa một đòi cái lại đòi mà tố mà đòi cái lại chạm tạ si phơ đầm na tam tạ si bi cái lại nhưng mà đòi thì còn bằng có tiếp thu bình tĩnh bàn tay có một lần trong sọt đấy nè một lần trong sọt bị pru tạ si nó mệt bạc thò mà na thì bom ôn đang hay bạc rốt nữa mình mệt bạc thò mà na thì bạc rốt một đòi thì còn bằng có tiếp thu mệt tĩnh mà đó thì con bạn có tiếp sao không cho đã ai kia xa làm bây xong sức cho con tâu UNHCR rốt vị thi tâu cà rìa là UNHCR ở bàn thì mình mến mình squal thì nè đầy chui khi nhóm đặt nhóm này dây thay chìa một trời cho bố cả nạ bạc xong cụ chìa đứng á quạt squal hay khi nhóm bất chìa o con quạt quạt bất chìa chui khi nhóm đau xảy cái đấy xa mắt rồi bà ọt quạt khi nhóm bà hai chìa kết mình đuổi đài ta mới là thì ai chắc trong ban đầu thì còn bạn có thì
có bà ta quát bất chí chùm niên chúi khi nhóm mẹn hai mà nụ nâng á đã chứ mần trai chôn cái bố nâng á cứ chứ mần nụ chứ nẹ xa mà đang xin đi dùng tiền nhóm này dây đáy xa mà chúm bố à quay đại ba cá biên bí xa phạt đà nơi bê được nhóm từ đó thì cổng bằng có hoạt miền đây lâu đã chúm ai từ chỗ mần trai ông ca xa chí chít bạc nhóm rốt quý thị tiện tôn tạm tù được sao hãy chúm ăn nắt môn trai ông ca xa chí chít nơi cao cao ra lại rồi bà quát vì bố quát quát đang ông bí xa thân hiếp chúm ai bê được chúm nắt bàn chúm đó thì cổng bằng có bảo hai bí xa phạt đá chúm nắt môn trai ông ca xa phía chí chít nơi cao cao ra lại rồi bà quát chúm đã ai cơ xa chúm mùi quát hãy cao mọc tiền từ quát miên vị thím xây tiết đầm bây ở trong ai thoát rút bán đầm bây bình chế ẩm bí ạ tạ sinh nhan rồi bọc nhóm đã chế nét xong sân châu cao bí dùn ạ xì o nắng cứ dưng thua ca bẩn đắc như mẹn tên hơi xong ngát mẹn tên bí bố khi mình ai tâu ca rìa lại ọ ca xa bình chí chết đời bí toán đào xa tay một nụ rồi bọc nạ bạc bình chí chôn ca bình chí nâu riêng bọt chung bình ọ ca xa bình chí chết nâng kì chàm tam khuôn mơ để chết tâu ạ bán thế khiếm đã bị hại bà màn bì sạp bà đà bà này thà tự đoàn bàn cọ bà bì sạp bà đà khiếm phải đã biết đã bị hại bà màn phải mùi sạp bà đà rồi có đọc thằng ngày thế khiếm có phụt bê bê liền khiếm bàn sân chỗ cao tam rồi dạy dụng ảnh xì ọ bà hại mùi sạp bà đà cơ rơi màu tiên khiếm bàn ca tụt tùa dọc rồi bọc bà tê phàng lóng ai mà rù nâu chỉ chân phía luôn này nhiều bài ខ្ញុំបានប្រាប់ទៅមន្ត្រីអង្គការសហជីវជាតិទីកន្លែងនេះខ្ញុំមិនត្រូវនិយាយទេពីព្រោះជារឿងសម្ងាត់របស់អង្គការសហជីវជាតិហើយគេហាមខ្ញុំមិនឲ្យនិយាយទេណាប៉ុន្តែវាមានរឿងពាក់ព័ន្ធច្រើនដូច្នេះខ្ញុំមិនអាចនិយាយឲ្យហួសពីអ្វីដែលខ្ញុំអាចនិយាយបានខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់ថាខ្ញុំប្រាប់មន្ត្រីអង្គការសហជីវជាតិថាខ្ញុំមិនចង់ចេញទៅប្រទេសហ្វាំងឡង់ទេមិនមែនព្រោះតែខ្ញុំស្អប់ហ្វាំងឡង់
may sờ lang vì bị bả là sao nhỉ nhung được chứ nè person ba UNHCR à chui khi nhung từ căn protein nào của bà là prau pizza ông lê là bị nghi xua lực khi nhung mình đây rứ prau pizza bà rang khi nhung mình chơi chơi bà mà đại thế còn ta dừng miên mua là tháng cứ vì nghi nên chắc ở dân ai sầm rọp sầm buồn luôn bán nữa anh đang vì nghi sầm nhập khi nhung ti mui sầm nhập khi nhung riêng sâu bà to ti pi sầm nhập khi nhung để ai miên là cắt to su nhiều bài to thủ tiền các bạn đấy một trai ông ca sạp chỉ chiết kê ớt này dễ rương ớt năng tế kê này dễ ẩm tế rương xoắn tệ sốc chi chẳng bỏ kê phần dôn khi nhông chết ăn và đặc trong ác này dễ ba tay bật năng tế đối chứ này ca xảm ra chết cư nào lưu khi nhông và sân bạc khi nhông mình mọc phản lắm khi nhông trâu rồng chạm ta khi nhông rồng chạm bê ná đó là dạ bê bọn ná đã là chênh bạn chỗ bà bê là khi nhông rồng chạm này trâu kỳ chạp bạn anh ấy chỉ ở với được khi nhông bị cha đàn ác luôn ai còn tại ông ca giả với chi chết có cái phần dối chức bác ông bì rương năng còn tại khi ông xông bệnh trịa thá vì chìa rương sầm ngăn để ca nghĩa nóng cách ca rồi bác ông ca giả với chi chết đã kì thua cái ca năng vì chết khi ông ai liếp rõ đàng bán mà lo hai nít chìa rương bất tại khi ông bàn thua đồng náy bị tì cồng đồng bình mọc tì cồng bàn có hai bàn sức cho cao nâu tì cồng bàn có phương đồng náy mọc cho cao nâu bà tế phản lòng cứ chỗ cao này dụ bài khi ông xong bệnh trạng mà đo tiết đó xong bây giờ khi ông chết lang dân ho từ hai ý nữa chết lang dân ho nơi bà liên dân ho nơi thì cổng bàn cọ nâng mọc bà tây phang long từ hai nữa có chút miên bà nhà thông môi tiên đài ông ca môi để hai thằng ai ô âm chui khi ông nữa quất thay mên tên quất thay mên tên bà râm khai khi ông bàn ai lang dân ho bàn chúng còn tại rum lắc rương cha bản năng tê làm bay bệnh chạy chun mỏm ồn thà đi chia rương bất để trong bàn chlon cắt phơ đầm na pi thì còn đồng bính một đòn thì còn bàn có nên bàn sực cho cáo nơi bật tay phản lòng hai nét để chui khi mà điệp cho mà đường đi bay nhẹ cứ một tray tròn cúp cả nã tạ xong cru chiết bay nhẹ
đại đồng bông lai khi ông ban mình chia hai thằng khi ông mình đăng thác quát nẹt na này dùng thì khi ông cơ quan thể đăng thác chia môn tre cho anh có buồn này cả nhà bạn sang cuộc chiến thằng khi ông sông mình chia chung một tên hai miết sạc cam mà chôn lâu thay môi trường luôn tiết đã ban thuốc cách ca này toàn ọt miết tiệm tôm nó cả nhà bạn bởi chi chôn cam bởi chi so đôi chân này chào khi nhóm nó thật khi nhóm chưa mất đủ rồi bỏ hôn sái nó mua bị cha là nà làng quýnh khi ông mình ra phía xa áp sổ rõ là mấy vầy bỏ thế khi ông quan tay bình dương ẩm bị sạch hàn ẩm hiệp rồi bỏ khi ông à vậy là khi ông át cho lời bàn khi ông mình đang thả tá cả chân như rồi bỏ khi ông bị tì cổng phụ bình một tì cổng bàn có bị bố tại kê mình chọn chấp rứa có cái chấp mình bàn thế khi ông bất chia mình đang từng khi ông bất chia mình át cho lời bàn bọn tay khi ông quan tay át cho lời bàn bị chụm nói thả tim mùi khi ông dốc chi vứt tật đặt chi mùi nó còn sợi đàm bấy trên bi thì còn phần bánh một thì còn bàn cọ mén hai nhát này chui khi ông mình mén bộ mình trai cả nạp bạc phải chỉ chuẩn thế cứ một trai cho anh có này cả nạp bạc sống cổ chiệt lý chi chùm nói chắc bạc lo để khi ông xôn chùm điểm chùm nói tí bi môn trên đầm nào mà khi ông miên tiện tôm chiếm mùi nhạc nào thằng oh. Đại chiến nhẹ nơi không bằng ai cả nạp bạc với chị chuẩn mình miên cách xoay giá mình miên cách xoay giá xong bay chỉ liên đạo xó chỉ bị xong đấy chỉ mùi lộ khuôn sáng rứa co chỉ mùi mà nó hổ bỏ lộ khuôn sáng thế nế chưa ca bật hai sạc ca mập hiếp bỏ khi mình làm tại muôn bê trạ chạy nhanh thế ta bị trong chênh mốc chỉ thamay mà nó tiến khi ông bằng ai miên tùm đẹp tùm nông ở quay tùa tại xóa chỉ mùi cả nạp bạc với chị chuẩn Campuchia trong chôn chỉ ca bị trả đàn nạ đọt bỏ ổn nơi ca bất đàn miên trong bộ khi ông hai chỗ bánh trang tương mơ ta nhẹ cháu khi nhóm nó chỉ nhẹ đàn bỏ đất ở rương đàn bây tay bằng càng xa này dô bài rồi bỏ luôn đàn bây khuôn ái rưu coi chia bỏ hết một nụ đàn con ta chết tên này dê ở lứ bị bố ớt này ớt miên rương này dê anh bom ôn bị cha là na để khuôn ai nữa khi ông bên son đi than nào vậy được ọt và ta chun rương bất đặt bom ôn chấm đất mùi thiết để khi ông chăm chay từ nhẹ chọn bậc căn khi ông đại thà nhẹ phía khuôn đôi khi ông nia mình men tại khi ông mình nhẹ tê nhẹ phía khuôn đại là rock so what the phía son thì sốc đôi khi ông miên cho ra ủ thì họ môn trai còn thân còn đa nên chọn bộ này cần nạp bạc sang cuộc chiến cho ra nẹn nát đại phi luôn một căn tì công bằng có nẹt khác cả bản sự tranh từ bờ tây tì bấy nẹt khác tiết ở toàn bản sự tranh từ bờ tây tì bấy tì hai nẹt khác môi chấm nuôn tiết đó sao tại miền đây ca tam chấp ở bờ công phnom penh còn ta hai đã vậy bạn chỉ phụ quạt tranh bàn bóng ôn bị cha ra na từ mướn phụ quạt trên bán bật mét đòi xa tới kế mình chọn chấp quạt thả bán kế mình chọn chấp mình mét buông tay phụ quạt bầm ra kế tê từ dụng cứ kế mình chọn chấp bị buông tay kế mình chọn ôi phụ quạt với sạc cam mập hiếp nâng nông tức đây này bà tên Campuchia kế rồi nhỏ quạt trên chứ ngay nẹ đầy cháu nâng mình bị cha ra na trong nâng phong tê rư ao tên nhạc chênh bán lộ khuôn nữ ao tên nhạc chênh bán sắp tay chênh bán đô rộ bỏ hôn sàn nữ xong bị chà ra nà ui xong bây tên nhạc khá lạ đầy cháu khi ông có chênh nhạc chênh bán ta mà đổ biếp khi ông đôi khí này cứ vây tên nhạc bóng phót đôi khí này chứ mấy cơ mà cháu khi ông đôi chênh nhạc cháu nè nhạc mà cháu khi ông ấy nhạc năng sma nâng mơ nghĩa xả hạ cả rây rộ bỏ khuôn này rộp rồi nhạc tại bán kịch khuôn tên bản tình thái xong nhận bị cha đàn làm với nhá, mà là người mơ nghĩ xã hạ cà rây rồi bọc luôn để bán kịch luôn, rồi đi sau bắt được phim nơi bờ tây thái, hai nhà đại chào khi nhóm đó nhé, có mà là người mơ nghĩ nhà xa rồi bộ đồng miên là bay muối chùm luôn, để bán kịch luôn đôi khi nhóm đây, ta phụ qua nó, chưa mà nuôi rồi bọc hôn sàn thế, chỉ cha ra rồi bọc hôn sàn thế, hẹn ấy bán chỉ còn trên bán, xong bị cha là nàng lang với nhá
អ្នកចោតខ្ញុំស្មើនឹងអ្នកចោតមនុស្សរាប់រយអ្នកទៀតដែលកំពុងមានបញ្ហាដូចខ្ញុំដែរហើយមិនចង់ចេញពីប្រទេសកម្ពុជាដូចខ្ញុំដែរអ្នកត្រូវពិចារណាឲ្យមែនទែនណាហើយបើអ្នកចោតខ្ញុំរបៀបនេះជាពិសេសខ្ញុំនិយាយឲ្យចំទៅអ្នកដែលជាអ្នកលោកសំរងស៊ីនិយមស្មើនឹងអ្នកមើលងាយលោកសំរងស៊ីហើយពីព្រោះអីខ្ញុំចេញពីប្រទេសកម្ពុជាយកជីវិតដាក់ដើម្បីចេញពីភ្នំពេញមកដល់ទីក្រុងបាងកកប៉ុន្តែអ្នកត្រូវពិចារណាចំណុចមួយលោកសំរងស៊ីពេលមានបញ្ហាម្ដងណាគាត់ចេញពីប្រទេសកម្ពុជាដោយជើងយន្តហោះសួរថាតើបើគេចង់ចាប់បានទេបើគេចង់ចាប់គឺគេចាប់បានហើយប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជាគេមិនចង់ចាប់ពីព្រោះគេមិនចង់ឲ្យគាត់ធ្វើសកម្មភាពនៅប្រទេសកម្ពុជាដែលគេប្រឈមផ្ទាល់ខ្ញុំអត់ចោទដូចគេទេប៉ុន្តែអ្នកមកចោទខ្ញុំនេះស្មើនឹងមើលងាយមេដឹកនាំរបស់ខ្លួនហើយរបៀបចេញរបស់លោកសំស៊ីមិនដូចខ្ញុំទេខ្ញុំចេញដោយវិធីវេទនាបំផុតលោកសំស៊ីឡើងយន្តហោះចេញអ្នកកំពុងមើលងាយមេដឹកនាំរបស់ខ្លួនហើយនៅពេលដែលអ្នកចោទខ្ញុំដូច្នេះសូមអ្នកពិចារណាឡើងវិញពិចារណាឲ្យមែនទែនណាមុននឹងធ្វើអ្វីក៏ដោយបើអ្នកគិតអំពីជាតិណាគឺអ្នកត្រូវគិតថាទោះបីជាអ្នកសំរងស៊ីនិយមក៏ដោយអ្នកកម្មសុខានិយមក៏ដោយអ្នកសរសើរមនុស្សដែលអ្នកនិយមនឹងវាមិនជាបញ្ហាទេប៉ុន្តែអ្នកត្រូវយល់ថាកម្លាំងជាតិមួយវាត្រូវការរួមកម្លាំងគ្នារួមសកម្មភាពជាមួយគ្នាបើអ្នកជាអ្នកសំរងស៊ីនិយមសរសើរលោកសំរងស៊ីទៅក៏ប៉ុន្តែតើអ្នកមានហេតុផលអ្វីដែលគេគ្រាន់តែមានយោបល់អំពីនយោបាយរបស់លោកសំរងស៊ីថាកន្លែងនេះវាឆ្កងចេះកន្លែងនេះគួរធ្វើបែបនេះបែបនោះអ្នកទៅមូលបង្កាច់គេថាគេជាចារបរោះថាជាមនុស្សរបស់លោកហ៊ុនសែនបើអ្នកពិតជាអ្នកជាតិនិយមពិតប្រាកដណាសរសើរទៅលោកសំរងស៊ីអត់អីទេប៉ុន្តែអ្នកត្រូវថ្លឹងថាការរិះគន់របស់អ្នកទៅអ្នកដទៃគួរតែរិះគន់បែបមានសតិសម្បជញ្ញៈមានមនសិការនិងការពិចារណាខ្ពស់ក្នុងតម្លៃមួយដែលអ្នកនឹងអាចនៅនិយាយជាមួយគេបានកុំហាឡើងញឹកចោតប្រកាន់គេហាឡើងលៀបពណ៌គេខ្ញុំមិនចង់និយាយពាក្យអាក្រក់អាក្រក់ទាំងអស់នោះដែលអ្នកលៀបពណ៌គេទេវាធ្វើឲ្យបែកបាក់គ្នាកាន់តែខ្លាំងអ្នកត្រូវយល់ណាធ្វើឲ្យបែកបាក់គ្នាកាន់តែខ្លាំងដូច្នេះបើស្រឡាញ់ជាតិសំរងស៊ីនិយមការពារលោកសំរងស៊ីទៅក៏ប៉ុន្តែកុំបង្កើតគំនិតទុច្ចរិតប្រឌិតរឿងមូលបង្កាច់អ្នកដទៃដែលគេគ្រាន់តែមានយោបល់ខុសពីលោកសំរងស៊ីនោះវាអត់ត្រូវទេបើកម្មសខានិយមសរសើរលោកកម្មសខាទៅក៏ប៉ុន្តែកុំប្រឌិតរឿងចោទប្រកាន់អ្នកដទៃថាអ្នកដទៃដែលគ្រាន់តែមានយោបល់ផ្ទុយអំពីទស្សនៈរបស់ខ្លួនថាជាអ្នកលក់ខ្លួនថាជាចារកម្មរបស់គេនោះវាជាគំនិតទុច្ចរិតនយោបាយបំផុតហើយរបៀបនេះណាគឺស្មើនឹងសកម្មភាពបំរើគូប្រជែងរបស់អ្នកដោយមិនដឹងខ្លួនពីព្រោះភាសានយោបាយរបៀបហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យអ្នកបែកបាក់គ្នាហើយការបែកបាក់គ្នារបស់អ្នកដែលដឹងហើយគឺដោយផ្ដាល់នៅគុណប្រយោជន៍នយោបាយយ៉ាងធំទៅដល់គូប្រជែងរបស់អ្នកនោះដូច្នេះពិចារណាឡើងវិញចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បំភ្លឺទេវាជារឿងល្ងង់ខ្លាំងពេកដែលមកចោទខ្ញុំថាជាចារបរោះឬក៏ជាមនុស្សរបស់លោកហ៊ុនសែនបងប្អូនគិតទៅមើលចារបរោះមានន័យថាម៉េចមានន័យថាមនុស្សដែលឆ្លប់ឬសើបការសម្ងាត់បើសិនជាចារបរោះរបស់ហ៊ុនសែនណាគឺជាមនុស្សដែលឆ្លប់របស់ហ៊ុនសែនមនុស្សជាអ្នកសើបការសម្ងាត់ឲ្យហ៊ុនសែនមានន័យថាឆ្លប់យកការពីលោកសំរងស៊ីដែលជាគូប្រជែងរបស់លោកហ៊ុនសែនឬលោកកឹមសុខាដែលជាគូប្រជែងរបស់លោកហ៊ុនសែនទៅសើបការពីលោកសំរងស៊ីយកព័ត៌មានសម្ងាត់ឬផែនការសម្ងាត់របស់លោកសំរងស៊ីទៅឲ្យលោកហ៊ុនសែនអានឹងបើសិនជាចារកម្មណាជាចារបរោះឬក៏ជាចាររនារីហើយដើម្បីទៅយកព័ត៌មានសម្ងាត់ពីលោកសំរងស៊ីបានយកផែនការសម្ងាត់ពីលោកសំរងស៊ីបានអូមនុស្សដូចខ្ញុំធ្វើការដែរ
Manu đã có thể khơi tha khá kế chúa bà ra cháy nếu không cái càng dụ bái bắt đo dụ bó lại kế hai ca bắt đo dụ bó lấy dân đang thằng viên đồng kia chất hai nhưng mấy mà đang thằng kê đồng kia chất thế bà kê đồng kia chất miền này thay dân chỗ kia kê ở bán thế bà dân chỗ kia kê ở bán miền này thay mấy tôi dọc bộ đồng miền xâm ngăn bị lộn xâm ra gì ta ơi hôn sai nhưng mấy ca tôi dọc hành ca xâm ngăn rồi bỏ lộn xâm ra gì ta ơi lộn hôn sai nhưng mấy ca dù bị ở bán thế nhé đôi chân bà sân chỉ trao song sai rưu miên một tên vinh nhé mình mang cơm sọc tê mình mang trao một tên lơ cơm sọc tê mình mang trao song sai lơ cơm sọc tê trao song sai lơ một nốt đàn nào kiện nàng lộn xong ràng xí năng vì bố miên thầy mà đu nào kiện lộn xong ràng xí tê đàn ác dục bố đàn biên sầm ngắt bị lộn xong ràng xí tê ôi lộn khôn sai ban miên thầy mà đu đàn xa sai lộn xong ràng xí cụp ở rương đàn bay nâu ở kiện chỉ mùi lộn xong ràng xí tê đàn ác dục bố đàn biên sầm ngắt bị lộn xong ràng xí tê ôi lộn khôn sai ban mà đu đàn này dây bị chầm ngay chư chá với nhóm tự do bố đàn biên sầm ngắt bị lộn xong ràng xí tê ôi lộn khôn sai chẳng mắt ui thôi chứ cha ra bỏ ra rồi bỏ lộn khôn sai chẳng mắt hết ở đây mình chốt ốc bà mà cha ra bỏ ra rù xì đại trong do bố đàn biên sầm ngắt bị một tí bà nhạc cáo rồi bỏ xả hạ rồi nằm rình thì thôi mấy ôi thật đó tức đây xả hạ rồi nằm rình đứng tàu quay bà hà ảm rình chân tư bà quay bà hà ảm rình ảm rình kì ờ dục chất tục đạo mơ thả tao mà đu nâng rộng biệp nạ bà ta thế nhé kê mà nó rộp tha mà đu nâng là ồ được ạ cỡ được dạng máy thế quan đạo quan thả quan đạo vay bà hà kê nâng à chôn nâng kia kê ọt bàn bà ta với bà chôn thiết kê mình bán thôi mấy tư vô bồn nằm biên bì mần tì bàn chạc cao rồi bò xa rồi nằm rình bán bà chôn vô bồn nằm biên bì mần tì bàn chạc cao rồi bò xa rồi nằm rình bán tôi tè chà rạ bò rò rư chà rạ nè ri rồi bò rù xì nâng à từ thua ca nghe đời tốt nâng mình tìm bàn chạc cao nâng tèm đó cứ thua đôi chì chôn chuyện American chăng chắc khi sao ông lê lọ thua đôi chì chôn chuyện American thua đôi bầm ra American mẹn tên chăng thế bà kì trâu bà ơi tâu bà chôm chì môi rù xí cứ đôi chì bà chôm rù xí nâng thế nhé thua American tục chật á ơi tôi này tìm sầm khăn nâng mình tìm bàn chạc cao ca nghe sầm khăn nâng mình tìm bàn chạc cao tớp nhạc năng ạch năng rương sầm ngát bì mình tìm bàn chạc cao nâng dốc từ Prapratthapibalusiban bà con thầy mơ chú ý trong ngày nữa thưa mệnh tầng ách đang rừng sầm ngát bì mần tì bàn chạc cáo dốc từ Prapratthapibalusiban chà ra cam rồi bó rồi bó American coi chân đây bà chân dốc bộ đồng biên sầm ngát bì rồi thà bì bà rù xí cứ trao bình chút mất nụ ai tôi sẵn thua ca chì khăn rồi thà bì bà rù xí đang tay mà đồn tầm ai dốc bộ đồng biên sầm ngát bì rồi thà bì bà rù xí ở bà mà chân đang bộ đồng biên sầm ngát ông bị phèn ca rồi bao rusi nông ca tụt cắt rồi có vui phá hà Ukraine chân cho số thân này nó ai vô bộ đồng biên bán tôi tên mất nụ đã thôi ca nông phèn ca nâng bạn ai vô bộ đồng biên bán đối chứ này bà sân trên đàn nam bà nè chia cha ra cam rồi bà mấy tôi tên này đang châu lại đó nè điệp chọn phèn ca rư ác nụ vật phèn ca nâng bạn đang thá bộ đồng biên sầm ngắt ở bao rưu xí nâng rủ biếm mạch từng chút bộ đồng biên sầm ngắt nâng tờ ảm rịch bán priếp thiếp bậc chồng bình chồng chìa mà đúc bi chồng ngài đàn cơ quan tài miên dụ bao chư chá là ổng bì bởi chìa thật bà tay tôi dụng bộ đồng biên sầm ngắt bì lông xàm rác xí tớ bạp lông hôn xài nhạc mạch chá là cam rủ biếm nà đôi chân em đi chìa rừng mùi đàn cơ quan tài khiêm sạp mạo tử bất chị ốc xâm nay mình tên ốc xâm nay tự nôm kia bằng cả chị cầm vì bảo hạ khiêm nói ạ vì chìa bằng phốt ná khiêm thắt ạ vì chìa này dấu bài bằng phốt ná mà lo hay là mồm tư sẽ cả một phiên bài nâng đôi nhẹ bằng ra hôn sàn chân đôi nhẹ bằng ra hôn sàn chân nhẹ cầm bốc bằng ra hôn sàn đôi mình đang khuôn tê vì bố ấy và càng mà khiêm vì mà nâng nẹ mơ nghe sẽ càng mà chân nó dụ bài mê đất nôm dụ bài ta cầm bông ta xoay rộng sức chụp cao dụ bài nâng tí thay rộp rồi nhé nẹ đôi mà nâng mơ nghe nẹ xa ra bộ đồng biên là bay đã kích chênh ông bí tí ác xa vật tập hiệp nâng bà tí Campuchia mà rốt tí xa vật tập hiệp nâng bà tí thay nâng cả lãnh xe tiết mà nâng nẹ mơ nghe mê đất nôm mà bác luôn cứ ách đóng xong ra xì đôi chân hai ประหยัดประหยายอันเมนเทนซานโยบายนากระดอย
Công thơ à vậy, đàm bây quân đại bây giờ toàn luôn tại bà này anh hay công tích chào. Nếu cả bà này bây giờ bà mà chỉ ra tiết đại thì thơ nó không có đại bà chỉ ra tay. Mục mình rồi thì. Hai rộ biếp này nè. Cứ chia rộ biếp. Đại nẹ bầm ra. Nếu nó dụ bài cụ bà chê như bà nhé. Đói mình đang luôn thì. Được chứ nè. Khiêm sông mình chạy đời khơi. Chùm hô rộ bà khiêm cơm sông. Cứ bà chia thật bà tay. ច្បាស់លាស់ណាស់ថាគឺប្រជាធិបតេយ្យសកម្មភាពរបស់ខ្ញុំពេលនេះដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យមួយរឹងមាំគឺការរួបរួមគ្នាព្យាយាមបង្រួបបង្រួមកម្លាំងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យដោយឈរទៅលើគោលការណ៍ដែលយើងអាចនិយាយគ្នាបានដើម្បីជាតិយើងទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំឈរនៅកណ្ដាលនៃអ្នកប្រជាធិបតេយ្យទាំងអស់ដោយដែលខ្ញុំរំលឹកម្ដងទៀតថាបើទោះបីជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យក្រុមតូច អ្នកប្រជាធិបតេយ្យក្រុមធំអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបាក់តូចអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបាក់ធំខ្ញុំយល់ឃើញថាអ្នកគឺជាកម្លាំងរួមចំណែកធំដើម្បីឲ្យប្រជាធិបតេយ្យឈ្នះនៅពេលដែលអ្នកអាចចេះនិយាយរកគ្នាចេះធ្វើការជាមួយគ្នាធ្វើការជាក្រុមដាក់គោលដៅរួមមិនគោលដៅឲ្យអា មិនគោលដៅបកគលប៉ុន្តែគោលដៅរួមនៃអ្នកប្រជាធិបតេយ្យនោះទៅប្រជាធិបតេយ្យអាចមានដំណើរលឿនសម្រាប់ស្រោចស្រង់ប្រទេសជាតិយើងបានពីការលិចលង់ទៅការទន្ទ្រានរបស់បរទេសផងគេទន្ទ្រានទាំងទឹកដីគេទន្ទ្រានទាំងវប្បធម៌គេទន្ទ្រានទាំងសេដ្ឋកិច្ច គេទន្ទ្រានទាំងប្រជាសាស្ត្របញ្ជូនមនុស្សប៉ុណ្ណឹងហើយយើងនៅមិនស្គាល់អំពីផ្លូវដែលត្រូវដើរឲ្យច្បាស់ទៅទៀតអ្នកណាដែលគ្រាន់តែមានយោបល់ប៉ះនឹងបុគ្គលដែលខ្លួនស្រឡាញ់នឹងអត់បានទេសតើគេនេះលក់ក្បាលគេនេះលក់ខ្លួនគេនេះចារកម្មគេនេះមនុស្សរបស់អ្នកនេះគេនេះរមុះមនុស្សរបស់អ្នកនោះដែលអ្នកនឹងខ្លួនឯងក៏ដឹងដែរថា មានតែការរួបកម្លាំងគ្នាទេទើបអាចនាំប្រជាធិបតេយ្យមានសេចក្តីសង្ឃឹមឈ្នះសម្រាប់ប្រទេសជាតិហើយដើម្បីរួមកម្លាំងគ្នាបានមិនមែនអ្នកអង្គុយលៀបពណ៌គេទេពិចារណាឡើងវិញទេមិនមែនអ្នកអង្គុយលៀបពណ៌គេទេមិនមែនអ្នកអង្គុយសង្ស័យគេទេគឺអ្នកត្រូវអង្គុយពិចារណាថាអ្នកដែល អ្នកអាចសរសើរបានសរសើរទៅអ្នកដែលអ្នកមិនអាចសរសើរបានពីព្រោះមានទស្សនៈខុសពីអ្នកក៏ត្រូវធ្វើការរិះគន់នៅក្នុងតម្លៃមួយប្រកបដោយបញ្ញាញាណណាប្រកបដោយសីលធម៌ខ្ពស់ណាប្រកបដោយគោលការណ៍ជាអ្នកអនុគ្រោះនិយមណាប្រកបដោយគោលការណ៍ជាអ្នកដែលមានសមត្ថភាពថ្លឹងថ្លែងអំពីដំណើរប្រជាធិបតេយ្យជាតិណាទើបអាចទៅរួច ខ្ញុំសូមបញ្ចប់ខ្លឹមសារទី1នេះប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្ញុំឈប់និយាយរឿងផ្ទាល់ខ្លួនទៀតហើយទោះបីជាអ្នកណាមកចោទប្រកាន់អីក៏ចោទប្រកាន់ទៀតចុះគេធ្វើទៀតចុះក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំនិយាយម្ដងហើយគឺខ្ញុំឈប់និយាយទៀតហើយហើយបងប្អូនពិចារណាចុះ បងប្អូនពិចារណាចុះថាតើចាត់ទុកគំសុខជាមនុស្សដូចដែលគេចោទឬក៏អត់ជាសិទ្ធិនៃការពិចារណាតាមចំណេះវិជ្ជាតាមសមត្ថភាពតាមសតិសម្បញ្ញៈរបស់បងប្អូនសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំទទួលយកការរិះគន់ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំឆ្លើយតបនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយបំភ្លឺ ឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយគោលដៅរបស់ខ្ញុំដែលសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺអ្នកប្រជាធិបតេយ្យឈ្នះហើយអរិយាប័ត្រដើម្បីទៅកាន់អ្នកប្រជាធិបតេយ្យឈ្នះគឺអ្នកប្រជាធិបតេយ្យដែលមានទម្លាប់នៃការនិយាយប្រកបដោយប្រាជ្ញាញាណជាអ្នកដែលថ្លឹងថ្លែងបំផុតអំពីផ្លូវ ដែលនៅតែរក្សាភាពចំហនៃការអាចនិយាយគ្នាបាន
nông nông chồng nông nẹp ra chia thẳng tay và sông bên trong xảy được tìm mũi vẫn là khiêm sông mờ không bằng bằng tích sông ăn chia sẻ bóng ôn ở xa khiêm biên bằng hạp nế từ trên này hai đồng nạ ca chạp đam đồng bông đi khiêm đôi chia mình bàn an không bằng nở bóng ôn tràn tê bị pro bị bạ mờ mền tên bóng ôn này đồng bọc khiêm bị bạ mờ mền tên hai mà đó bê lịch khiêm cầm bông tài đã xâm na từ một tỷ pe nằm ấy việc cặp này ở trên hai bất chi miền bảy nhà há mờ mình chúc bác nở sầm nê chia không bận nở bọc bọc ô tê